الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه البررة الكرام وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Вай хьехам шолгӀа дакъа, Дала мукъалахь, Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоллар, иблиса цунна сужуд ца дар, малайкаш Адаман сужуд дар, цунах лаьцна вай кхиден, Дала мукъалахь, вай хьехам дӀаболор бу. Вай иблиса, АллахӀ Дала малайкаш сужуд де аьлла царна тӀедиллина амар динчул тӀаьхьа, массо а малайкаша АллахӀна муьтӀахь а хилла, Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна чу са кхоьллинчул тӀаьхьа сужуд дийр баха. ТӀаккха цо, эцу иблисо, аьлларг хӀун дара: «خلقتني من نار وخلقته من طين». Ахь хӀара Адама, ахь ша цӀерах кхоьллина ду, хӀара поппарх кхоьллина ву ахь, лаьттах кхоьллина ву аьлла. Ша цунна сужуд дийр дац цунна сужуд, ша цул гӀолехь да аьлла. Ша цул тоьлуш да аьлла, цо и сужуд дахь юхадаьлира боху. Цул тӀаьхьа «فاخرج منها فإنك رجيم», Дала цул тӀаьхьа наӀалт аьлла, и иблиса шен къинхетаман гена даьккхира: «وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين», и къематде даллалц шегара наӀалт ду хьуна аьлла, наӀалт бохург ду Ӏарбойн маттахь, бусалба динехь, Дала шен къинхетаман гена ваккхар. И иблис Дала шен къинхетаман гена даьккхина, Дала шех наӀалт аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цо доӀа дина-кх: «قال رب», Ӏеламнаха боху, цигахь тоба а дина, юхадала ницкъ кхочуш дарий, цо динарг хӀун ду, дехар Деле. И шен хьагӀ, и гамалла, эцу адамца йолу хьагӀ ма ю цуьнгахь. Шен куралла иза цу тӀехь чӀагӀделла, чӀагӀделла, Деле тоба ца деш, Деле доӀа дина цо. «قال رب فأنظرني», я АллахӀ Дела, тӀаьхьататтахьара-кх ахь ша аьлла. ХӀаллак а ца деш, дойа а ца дойуш, «إلى يوم يبعثون», къематде даллалц. «قال فإنك من المنظرين», ша хьо тӀаьхьатаьттинчарех дина, «إلى يوم الوقت المعلوم», билггала и къематде тӀедала сахьт, хан тӀекхаччалц. Цул тӀаьхьа цо хӀун аьлла: «رب», хӀай сан Дела, «بما أغويتني», ахь ша хӀокхунах дӀадерзор, «لأزينن لهم في الأرض», хӀокху дуьненан букъа тӀехь ша хӀара адамаш тилош, хьарам дерг царна марздеш, «ولأغوينهم أجمعين», ша беш, ша долу и адам ша тилор ду иш, нийса некъа тӀера дӀадерзор ду, хьарам дерг ша марздийр ду, тек куьйгалхо дац шегахь, хьуна муьтӀахь болу цӀена даггара хьан лайшна тӀехь. «قال هذا صراط علي مستقيم، إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين». Хьох тилабаьлла, хьох дӀакхеттинарш, хьуна тӀаьхьахӀоьттинарш, цаьргахь бен дац хьан куьйгалхо. «وإن جهنم لموعدهم أجمعين». Хьо цаьрца буьрза меттиг жоьжахати цӀе ю аьлла, цул тӀаьхьа Дала и наӀалт аьлла, Делан къинхетамах гена даьккхира. АллахӀ Дала малайкашка сужуд де аьлла амар дича, эцу малайкаша аьлла долу дош, тхо гӀолехь дара-кх, ахь кхуллуш долу кхолларал шаьш Ӏилманехь гӀолехь ду хаам боху-кх малайкаша, шаьш Дела хьахавеш гӀолехь дан аьлла шайн лаам цара билгалбаьккхича, Дала эцу Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу малайкашна хьалхе дӀахӀоттавича, эцу малайкашка олу: «ЦӀераш яха ша кхоьллина долу кхолларш». Малайкашна шуна ма хаъара, лаьмнаш дуй хаьа, экхарой юй хаьа, бутт, малх, тек эцу Дала кхоьллина долу кхолларшийн цӀераш ца хаьа царна. Цара бан безаш ма болхаш царна ца бевза. И Дала кхоьллина долу кхолларш дуй хаьа царна, цара бан безаш ма балхаш царна ца девза, Дала шайна хаийнарг бен, Дала шайна билгалдаьккхинарг бен, Дала шайна делла долу Ӏилма бен, я АллахӀ Дела, ахь тхуна делла долу Ӏилма бен хууш дац тхо. Тхуна хуушчул а совнахнарг тхо хууш дац. АллахӀ Дала Ӏамадира боху Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀераш. «فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء، وعلم آدم الأسماء كلها». Дала ша мел йолу цӀе Ӏамийра боху Адаман. И цӀераш Ӏамаяр хӀокху аят чохь, сурат Бакъарат чохь Дала билгалъяьккхина цӀераш хӀун цӀераш ю, Ӏеламнах цхьа жимма эцу хьакъехьа теллина цара и хӀума. Цара аьлларг хӀун ду, экхаройшийн цӀераш хууш хилла Адама, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал, говр, вир, масала, цара беш болу балхаш. Урс ду, масала, окху урсани хӀума хадайо, хӀокхо чов йо, ХӀокхунах бепиг хадо йиш ю, масала, лаьмнаш, мархаш, бутт, малх, седарш, и цӀераш Дала цунна йовзийтина хилла. ТӀаккха тоьлуш долу дош, баккхийчу Ӏеламнаха шайн тафсирашкахь, Дала Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀераш Ӏамийра ша еш ма аьлли Дала. И цӀераш бохург иза метташ ду боху, тайп-тайпана меттанаш хезаш хилла. Вай Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеламнаха боху, таханлерчу дийнахь, чу са дала а дина, чу са а дала дина, и денвелча, мохха махка и дӀавахча, цигахь долу метташ хуур дара боху цунна. Цунна муха ца хаьа меттанаш, малайкашца къамел деш ма хиллий, салам луш, салам хьаоьцуш, цаьрга къамел деш. Иблиси, жинаши мотт хууш ма хиллий, иблисца къамел ма хиллий цунна. Иштта адамашна Дала цу Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде даллалц адамаш йийр йолу, шайн куьйгаца йийр йолу хӀума, гӀат, мохха хӀума, машен, компьютер, и ша йолу цӀераш Адаман, Ӏалайхиссалату, массо а метташкахь хууш хилла боху. Массо а метташ хууш хилла боху Адаман. Дала цунна чубелла хилла, и Ӏилма делла хилла Дала Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам. Молха махка и вахча, молха адама буьйцуш болу мотт хууш хилла шайн диалекташца аьлла боху. Вайн дицделла долу меттанаш, ширделла долу меттанаш, керла меттанаш, масала, и ша болу адамо буьйцуш хилла болу мотт, къамел хууш хилла. Дала цунна шадерг Ӏамадина. Сумма цул тӀаьхьа Дала хӀун олу цуьнга? «Ӏарада Ӏалал малаика», малайкашна хьалха дӀахӀотто, хӀа? Я Адам, хӀокху малайкаша дийцал ша хьуна хаийтинарг, хьуна Ӏамийнарг. Адамо, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀераш йоху, Дала кхоьллина долу кхолларший цӀераш йоху. Эцу малайкашна, эцу цӀераш, эцу кхолларший цара беш болу балхаш буьйцу. Малайкашна хууш дац и цхьа а хӀума. ТӀаккха Дала олу: «Хьажал, шух гӀолехь верг мила ву?» Вайна ма хаъара, хьо цхьа элп бен хууш дацахь, бусалба динехь, «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, шу гӀолехь верг мила ву, шух тоьлуш верг мила ву, шайна деша Ӏама а дина Къуръан Ӏилма, масала. И Ӏилма кхечарна тӀехьоьхуш, и Ӏилма даржа деш верг аьлла. Хьо цхьа элп бен хууш дацахь, хьоца йолу тобанна юкъахь, хьуна бен хууш дацахь, и цхьа элп хьо гӀолехь верг ву боху царех. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала малайкаш Ӏибадат дан кхоьллина Дала. Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏибадат дан волавелла вац, цунна Ӏилма делла Дала. И Ӏилма АллахӀа цунна делла, эцу малайкашка цунна сужуд дайтина Дала, и Ӏилма деза хилар, ахь Ӏилма Ӏамадар, хӀуманна хьо тӀаьхьакхиар. Ӏеламнаха боху, даже ахь буьйсанна деш хилла, буьйсанаш денъеш хилла, ахь деш долу Ӏибадат, Дала хӀокху дуьненна тӀехь делла долу Ӏилма, мотт Ӏамабар, масала. Бусалба Ӏилма делахь и, цхьа пахӀмал ахь Ӏамадар, ахь Ӏилма Ӏамадар гӀолехь ду хьуна, хьогахь Ӏилма а доцуш, хьайн бӀаьрза а волуш, ахь декъа деш долу Ӏибадат. Хьайн деш долу Ӏибадат муха ду ца хууш, хӀара цхьа Ӏибадат ду, хӀара цхьа низам ду аьлла, хьайн ойланца кхолла а даьлла, ахь деш долу Ӏибадатал ахь Ӏамош долу Ӏилма гӀолехь ду хьуна боху. Делан гергахь деза ду волуш ду. И Адам эцу малайкашна тӀехӀоттавича, цул тӀаьхьа и къамел хилла, эцу малайкаша АллахӀана жоп делла хилла-кх, ахь тхуна Ӏамийна долу Ӏилма бен тхогахь дац аьлла. Бехказа лелла уьш. «سبحانك», цӀена ву хьо, я АллахӀ Дела, тхуна ахь хаийтинарг бен ма, ахь тхуна делла долу Ӏилма бен тхогахь кхин Ӏилма дац аьлла-кх эцу малайкаша. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, хан йоккхуш, цигахь вехаш волу, эцу малайкаша, шуна ма хаъара, тӀамаш делла, тӀама долуш шайн вахар ду-кх церан, масала. Адам, Ӏалайхиссалам, ша ву цхьа пӀелг санна. Иза малайкашех тера а вац и, иблисе, жинашех тера а вац и, тӀаккха нагахь санна адам, цхьана маьӀна долуш хӀума ду-кх и, адам Дала лаьттах кхоьллина ду и, иза малайкашийн нур тӀе кховдахь. Нур тӀе кховдахь бохург ду, малайкаш Дала нурах кхоьллина ма дуй, царна дика а бен дацара. И нур тӀе кховдахь Ӏибадат дарца, АллахӀна муьтӀахь хиларца. И нур юхадоьрзуш хӀума ду, ялсамани чу кхочур ду, Ӏаршах кхоьллина долу дела. И цӀера тӀе кховдахь, иблиса лелош болу балхаш цо бахь, Ӏаьссалло ю-кх и, и цӀера кхочур ву боху, иштта маьӀна ду цуьнан. Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, синтем боцуш, сагатлуш хилла-кх. Цунна Дала наб кхетуьйту. Наб кхийтинчул тӀаьхьа Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна эр а болуш, эр пӀендарх, лоца болуш, цунах Дала цунна накъост хуьлу, Хьава хуьлу. Хьава. ХӀунда аьлча синтем боцуш, син къерам боцуш хилла Адам, Ӏалайхиссалату вассалам. Малайкаш гуш хилла цунна, тӀаккха кхин йолу экхарш, цхьа шеца дагавала, хӀинца хийла хуьлу-кх вай адам, ша дисча, тӀеваха таг волахьара, къамел дан таг вала, вай кхуза хьан хӀунда даьхкина? ЖамӀат, жумӀат, цхьа жин вовшийн дагадер долуш, синтем хир болуш, дагахь дерг эр долуш, накъост, хӀусамнана, кӀант, йоӀ, адам ша дисча, иза сингаттаме хуьлу цунна, синтем кара ца бо цунна, хала хуьлу цунна, дагавала таг ца хилча, къамел дан таг а ца хилча, тӀеваха таг ца хилча, иза халча долу цунна хьал. И Адам иштта хьалехь хилла. Цул тӀаьхьа Дала цунна наб кхийтинчул тӀаьхьа аьрру пӀендарх зуда кхуллу цунна, Хьава. Уггар хаза кхоллар Дала адамашех, и Адам ву, Хьава ю аьлла. ХӀинца хӀокху дуьнен чохь болу зударий ша берш, хаза мел болу зударий хьагулбича, Хьава санна зуда, хаза зуда кхуьллу Дала кхуьллина яц боху. Вай цхьадолу аят чохь хьахийна дакъа, сурат, Юсуп пайхамар вуй, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза уггара Дала хаза кхоьллина адам да аьлла, билгалдаьккха ду-кх. ХӀинца Адам пайхамарал тӀаьхьа долу адамаш массо а хазалла билгалдаьккхича, Юсуп пайхамарна Дала денна долу хазалла, и ах хазалла, цу адамана, цу Юсуп пайхамарехь долу хазалле хьаьжча, оццул хаза хилла и адам, ну, Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хаза кхоьллина кхоллар хилла. Дала цунна и Хьава кхоьллинчул тӀаьхьа севваьлча уллу зуда гина цунна. Зуда гича, эцу Хьавага хьо мила ю аьлла цо. Цо аьлла, ша Хьава ю, Дала хьох хьакхоьллина ю ша аьлла. Цунна маьӀна хӀун ду аьлла, Дала цунна дег чу тесна хаза Хьавана, дийна долчу адамах кхоьллина долу кхоллар ду, иштта маьӀна ду цунна. Дала дукха хьалехь кхуллуш долу адам, кхуллуш йолу хӀума, еллачу хӀуманах кхуллуш ма ю, хӀуъа котам хӀуъа хьаоьцу вай, чохь са дац цунна. Елла хӀума ю, чохь са дац и. И котамо дохдеш и хӀуъа цунах кӀонни ца кхоллахь, елла хӀума ю, чохь са доцу хӀума ю, цунах чу са дала а дой Дала, цунах чу иза кхуллу-кх, чохь са долу экха кхуллу, масала. И санна Дала чохь са долу хӀумах кхоьллина долу, чохь са долу хӀума Хьава кхоьллина. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала амар до Адамна, тӀаккха Хьавана, эцу ялсамани чу гӀо шу, эцу чохь дехар ду шу, мацлур дац шу, эцу чохь шун даа хир дан, мала хир дан, шайн дегӀ хьулдан хӀума хир ю шун, хало хьоьгур яц аша, рицкъ дааргахь, маларгахь. Ялсаманена цхьа жимма Ӏеламнаха, вай таханлера замангахь болу яздархош эр ду-кх вай. Ӏеламнах ца буьйцу, яздархош эр бу вай. Бусулба динехь боцу Ӏеламнах цара Джаннатул Маъва бохуш, эцу Йеменехь цхьа меттиг я-кх, цхьа цӀе йолуш, ялсаманен аьлла цӀе тоьхна меттиг. Цара и ю бохуш юьйций, и бух болуш хӀума дац шуна. Шу нагахь санна дуьйцуш хезахь, Дала и ялсамане, эцу ворхӀ стигалахь йолу ялсамане, эцу ворхӀ стигалахь, эцу хила езачу ялсамани чу кхачавина хилла и Адам, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболчара олу, деана хьадис ма дуй вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Эцу ялсамани чохь адаман гина доцург ду. Адаман гина доцу Делан Элчан хьадис ду-кх. Эцу ялсамани чохь леррина хезна доцург ду, хазалш, оццул а хазалш ду цига чохь, оццул а синтем болу самукъаш ду эцу чохь, гина а доцуш, хезна а доцуш, адаман дег чу деана а доцуш. Ахь мел хаза ойла кхоллаяларх, хьо мел хаза даьхнеш хӀокху дуьнен тӀехь самукъане хӀума хьо дег чу дарах, эцу чохь долу хазалле, синтем болу ниӀматашка, совгӀаташка хьан кхочур дац боху. Адам вац эцу юкъа вогӀуш боху цара. Адама эцу ялсамани чу и кхачарх, цу чохь ша дерриге де гина ду бохург дац цунна. Шен хилла волчу меттехь, шен хилла волчу макъамехь, шен гонахь дерг бен цунна гина дац. Эцу чу кхечанчул тӀаьхьа АллахӀ Дала амар до, Адамна амар до, Хьавана амар до, хӀокху чохь шайна ма тов даа а даа, мала а мала, шайн лууш долу диттанаш ду шуна, стомаш бу шуна, шайн паргӀато, шайн синтем болу хӀума даа а даа, мала а даа, тӀе цхьа дитт ду шуна ша мага ца деш, хьарам дитт. Эцу тӀера стомаш ма дааш, олий, Дала Адамна амар до, амаро Цул тӀаьхьа Адамо Хьавина олу хьехар ду. Дала вайна цхьа дитт ду билгалдаьккхина. ХӀокху дитта тӀера вайна стомаш баа Дала хьарам дина, мегар дац. АллахӀ Дала и стомаш ма баа ца олу цунна. «ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين». Эцу диттан гонахь ма гӀо олу Дала. Цуьнан маьӀна муха хуьлу иза Къуръан аят чохь, масала: «ولا تقربوا مال اليتيم», боберашан даьхнаш гонахь ма гӀо шуна, тӀе ма гӀо шуна, тӀе ма гӀо боху шуна, кхетам муха хуьлу адама, ахьа цуьнга хӀара хьарам дина хьуна, хӀара мегаш дац хьуна, хӀара малар, масала, корта бахош бу, наркотик елахь, маха балахь, ойла йо-кх цо, хьажахь, хӀун маьӀна ду те и хьарам дар? Чам боккхий ша, цхьа бахьана-м ду хьуна, хӀара хьакъ хьарам йина хьуна, хӀара ма ялахь, оццул чӀара а баа, нес, помидор, хӀара цхьаъ бен яц хьуна хьарам адамо, ойла йо-кх цхьа, цхьа хӀума доцуш, цхьа бахьана-м дан хӀара хьарам дан, цуьнан чам боккхий ша. Иштта цхьа лаам хуьлу-кх адамийн, хьарам диниг тӀекхуьлу-кх адамо. И хьанал дерг дуьта а дуьтий, масала, и хьарам долчун царна самукъа догӀу цунна, цуьнан чам баккха самукъа долу. И хӀунда дина хьарам цунна тӀекхиа лаам хуьлу цунна. Дала цундела дӀахадийна хилла цунна. Эцу диттан тӀера стомаш ма баалахь цара, цу гонахь ма гӀолахь аьлла. ХӀунда аьлча хьо тӀевахча хьарам хӀуманна хьуна цунах соблазн хуьлу-кх. Хьан дего тӀелоцу, бӀаьргана хьаго и, цуьнан чам боккху ахь и, кийра доьду и, масала. Цундела Дала гонахь ма гӀолахь, тӀе ма гӀолахь аьлла Дала амар дина хилла цунна. Цул тӀаьхьа хан йоккху цара оццул эзаршкахь, даарш дан, маларш дан, синтем бан, самукъа дан. И цхьа дитт а бен дац, эзаршкахь долу дитташ юкъахь. ХӀан-хӀа, эцу диттан тӀе кховда ойла кхолло иблисо хьа а догӀий, дуй бу-кх АллахӀца. А Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, адам Дала шен кхуллучу хенахь, Ӏарбойн маттахь фитрат олу цунна. Дала цунна дег чу тесна ойла АллахӀ цхьаъ ву, тӀаккха адам шен дика ойла эр ду-кх вай. Дика ойла а йолуш, Делаца йолу юкъаметтиг нийса йолуш, Дала и адам кхоьллинчу хенахь цунна чудуьллуш хӀума ду и. И хабар дуй, фитрат олу цунна Ӏарбойн маттахь. Пайхамар хьадис ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه». ХӀора адам дуьне долуш долу, Дала шен кийрахь фитрат, оьрсийн маттахь аьлча, врождённое чувство боху дай. И хьан нийса ойла Дела цхьаъ хиларца, хьан цӀена ойла, хьан дог цӀена хилар Дала хьуна чудиллина боху хӀора адаман. ХӀетте дас-нанас, иш жуьгте балахь, оццунах жуьгте во, и жаӀаршан ламазаш деш балахь, оццунах христианин во, иудей во, я цӀерашан ламазаш деш, цунна ойла хийца йо-кх цара. И цуьнан фитрат кийрахь йолу и ойла шайн лаамга йо-кх цара. И шен гонахь вехаш волу, эцу адамашка хьаьжжина хьалакхиар хуьлу цунна. Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Делаца ойла цӀена хилла цунна. ТӀаккха тешаш хилла и шен аьллачух, шен кийрахь долу нийят цӀена хиларх тера. Цунна дага ца деана, цхьа хьенехо, минехо, иблисо, масала, АллахӀца дуй беана, вочу агӀо шена хьехар дийр ду аьлла. Цо аьлла: «فإني», ша бакъала, «من الناصحين», хьуна хьехам беш ду-кх ша. Я Адам, хьуна Дала и хьарам хӀунда бина хаьий хьуна и стом? Ахь и стом баахь, хьо малайк санна хир ву, хьо даиман вехар а ву аьлла. ТӀаккха хьоьга Ӏеламнаха боху, хьагӀ йолу стаг вуй, хьуна хьехар деш вуй, хаза дуьйцуш, хьоца хьагӀ йолу стаг, цунна хьехам тӀе ма лацалахь боху. Хьуна диканиг дан лууш вац хьуна боху. ХьагӀ хилла иблисе, Дала неӀалт аьлла, эццу ялсамани чуьра и арадаьккхина, хӀетте хьехар дан доладаьлла цунна, хьехам бан доладаьлла иблис. Ша хьуна хӀинца хьехам бийр бу, Дала хьуна оццул и стом хьарам бина хилча, ахь и биъча, хьох малайк санна хир ву хьо, хӀокхунна малайк хила оьшуш ма дац, Дала малайкашил ваза ма вина Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу малайкаша хӀокхунна сужуд дайтина. ХӀетте хьох малайк хир ду, хьо нуре хир ву, нур хилла цунна, эхьа метташкахь нур хилла цунна лепаш. Цул тӀаьхьа даиман вехар ву хьо аьлла, и биъча, хӀума йиъча саг муха веха, хӀума ца йиъча саг леш ма вуй, масала. И хьехар дича, «فأزلهما الشيطان». ТӀаккха Дала боху, ког шерашара боху цара иблис бахьана долуш. Ког шерашара бохург ду, шен некъа хаза Дела АллахӀан муьтӀахь хиларца дӀавоьдуш вара, шайтӀано бух ког тесна, ког шерашара вочу агӀор хьехар дина бохург ду цо. И вочу агӀор хьехар дича, Адамо тӀе ца лаьцна. Адамо тӀе ца лаьцна и, юха Хьава тӀе вахана. Хьава тӀе вахана, и хьан майра Адама шен дуьйцучух кхеташ вац, тӀелоцуш вац шен дуьйцург, ша шуна хьехам беш ду, ша шуна хьехар деш ду. ХӀара стом аша дӀабаахьа, шу малайкаш санна хаза хир ду, нуре хир ду шу, даиман дехар ду шу, аьлла, хьехар дича Ӏехаелла боху Хьава. Ӏеха а елла, цо уггар хьалхе чам баьккхина боху, эцу Дала хьарам беллачу стоман. Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, вай амал ю-кх адамийн. Цхьа кхидолчу адамо цхьа хӀума деш хилча, вониг дала, диниг дала, цуьнгара масал хьаоьцу-кх вай. Иштта Адамна гагийна шен хӀусамнана, шен зуда, и стом бууш, Ӏехавелла, цо цунна чам баьккхина боху. И стом ма Къуръан аят чохь, пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхарг бан билгалбаьккхина бац вайна, кхидолчу жайнашкахь, жуьгтийн жайнашкахь Ӏаж бу аьлла билгалбаьккхина бу цара. Тек вай ислам динехь и хӀустом бан Дала хьарам бина Адамо биъна хилла болу, иза билгал ца баьккхина. И бай Адамо, Ӏалайхиссалату вассалам, биъначул тӀаьхьа, окху лаге кхаьчча боху цунна, дахко ваьлла боху. Дала шена дина хилла долу амар, Дала шена бина хилла болу хьехам, васият, хьажа Дала хьарам ма бина шена аьлла, дахко ваьлла багара арабаккха, кхин лагахь бисина цунна. ХӀара вай лагахь болу шадда, цу Адамо дӀакхелхина болу стом, цунна лар ю боху. Зударша Хьавас биъна болу стом, и биъча, цунна кийра кхечам боху. Гай йолчу вахьа бесна и, цигахьа, и Адамо хӀокху лагахь бисина болу шад цу къина бекхам эр ду-кх вай. Цунна тӀехьаьжча, стаго цхьа къа латтича, цунна хуьлуш болу, цунна хуьлуш йолу тӀаьхье хӀинца. АллахӀ Дала, аша и стом баахьа, эшам хир бу шуна, шу зулам динчарех хилла ду. Зулам бохург муха ду? Ахь хьайна беш эшам бу. Хьайгара ниӀмат дӀахадош ву хьо, хьайгара беркат дӀахадош ву хьо, хьуна Дала беш болу аьтто, хьайна луа а лууш, и къа латтича, хьайн некъаш хедош ву хьо. Цу Адамо и стом дӀакхаьлча, хӀокху лага тӀехь цхьалханиг хилла гу ду цунна бекхам, Дала цунна бина волу бекхам, цу къина бекхам эр ду-кх вай, и стом хӀокху лагахь шад хӀоьттина, дӀахӀоьттина цунна. Божарший массарий бу-кх. Зудчунна бина бекхам хӀун бу цунна? Хьавана, и кийра вахьа буьссинчу хенахь, и хьарам бина болу стом ма, эцу дуьйна дӀа зударший хӀора баттахь цӀий далар, ламаз дан йиш йоцу ханаш тӀедеана эцу хенахь дуьйна дӀа, и бекхам бу царна, цӀий далар. Цул тӀаьхьа эхье меттигаш гучуялар боху царна. Нуре йолу дегӀ, лепаш хилла долу дегӀ нур царний, царий духар нур хилла боху. Вовшийн эхье меттигаш гуш ца хилла боху царна. ТӀаккха эхье меттиг гучуялар цара хӀун дира? فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Ялсаманчохь долу дитташ дуй, эцу тӀе дича тӀе гӀаш хьа а оьцуш, хьа а дохуш, шайн эхье метте дӀадихка болабелла уьш. АллахӀ Дала элира тӀаккха: «Я Адам, ша хьарам ма бинера хьуна и стом, хӀунда дӀакхелхина ахь, хӀунда биъна ахь?» аьлла. Эцу дитта тӀера вахьа а вес, Ибн Ӏаббас дийцина дан и хьадис, пайхамар тӀе даьхьна дан и къамел, бух болуш дан аьлла дан цара и асаршкахь, асарш бохург дан вай пайхамар сахьабаш дина долу къамел ду и, Адама дуккха еха маш йолуш хилла боху. Эцу дитта тӀера вахьа а вес, дӀаида волавелла и боху. ТӀаккха АллахӀо цуьнга хаам бина, амар дина: «Хьо мича уьдуш ву?» Эхье меттиг гучуяьлла цунна, дитта тӀе гӀаш хьаоьцуш, и ши дегӀ хьулдеш дӀаволавелла Хьава, иза. ТӀаккха хьох эхь хеташ шена, я АллахӀ Дела. Цундела уьдуш ву. Эцу диттано и маш, эцу диттах хьаьрчина, эцу диттано хьалаьцна хилла и еха маш йолу дела. Цул тӀаьхьа Дала амар до Адаме, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Къуръан аят чохь масийтта меттиг еана: «قلنا اهبطوا منها جميعا». Шу вахьа дис хӀокху ялсаманчера хӀокху дуьнен тӀе. Цунна дуьнен тӀе уьш вахьа биссара, Делан лаамца Дала амар дина вахьа биссина бу уьш, уьш вахьа биссара тайп-тайпана меттехь вахьа биссина хилла бу. ШайтӀан болх хӀун бу вайна ма хаъара, иблис болх. Иза Адам, Хьава вовшах даьхна ма дуй цо, и къа латтайта вовшах баьхна уьш. ТӀаккха вовшах ида болабелла уьш ялсаманчохь, эхье меттигаш вовшийн гучуяьлча, дитта тӀера гӀаш хьадохуш, хьулдеш шайн эхье меттигаш. ТӀаккха кху дуьнен тӀе вахьа биссуш, Дала тайп-тайпана метте вахьа биссийна бу аьлла ду вай, тӀаьхьо билгалдоккхур ду и. ТӀаккха АллахӀ Дала амар до: «قلنا اهبطوا منها جميعا». Шу шадерш хӀокху дуьнен тӀе вахьа дисо. ша деш бохучунна кхетам муха боху, Адам, Хьава, Иблис. Цхьаболу Ӏеламнаха Адам ва, Хьава ю, Иблис ду, цу Адама тӀаьхье Дала леррина хилла йолу, тӀейогӀу йолу хан чохь кхуллур йолу, шу ша деш хӀокху дуьнен тӀе вахьадисса олу АллахӀ Дала. Амма шу вахьадиссинчул тӀаьхьа بعضكم لبعض عدو, вовшийн мостагӀий хир ду шу олу АллахӀ Дала. Хьава, Адама, Иблис мостагӀа хиларх тера, и Иблиса Адаме, Хьаве, Адам ши, Адаме тӀаьхье мостагӀий хиларх тера, шу вовшийн мостагӀий хир ду, ша шуна хьехам бойтур бу, хьехархо войтур ву, пайхамар войтур ву, жайна доссар ду, шу нагахь санна эцу хьехаман, эцу хьехаран, шайн доссийла доцчу Къуръан далахь, Инжил далахь, Забур далахь, цо бохург аша дахь, ша шуна тӀедихкина долу амарш кхочушдахь, шу декъала хир ду, хӀокху ялсамане юхадоьрзур ду шу аьлла, йина ваӀдо хилла, чӀагӀо хилла. ТӀаккха Дала иша вахьабоссочу хенахь, вовшах ма баьлли иша, Иблис бахьана долуш. ТӀаккха Иблиса, шуна ма хаъара, Делан Элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу Иблиса, эцу хӀорда чохь дӀахӀоттийна шен паччахь ваха хууш, оьрсийн меттахь трон олий оцу, иштта меттиг ю боху. ХӀора Ӏуьйранна цаьрга гулам хуьлуш бу боху цигахь. Цу Иблисо шен эскарана балхаш тӀедуьхку, хьенех-минех тилаве, хӀокхунна хьарам дерг марзде, хӀокхунна малар малийта, зина, кхиниг, кхиниг, и балхаш тӀедуьхку царна, уггар цунна самукъане болу болх, уггар цунна дика хеташ болу болх майра, зуда вовшех дахар. Цо хьадогӀу эцу цуьнан эскаро, эцу жинаш, шайтӀанаш элира-кх вай, шайтӀанаш и вон жинаш ду. И шайтӀанаш хьадеача, цара шаьш бина болу балхаш буьйцу эцу Иблиса. Ша хӀара дийр, хьан хьенех-минех шен васвас деш, вониг марздеш, къа марздийр цунна, хьарамчу вожавийр ша. ТӀаккха, хӀан-хӀа, хьо кхечуьнга хьан тӀекхойкху, ахь хӀун болх бина? Иштта цара шаьш бина болу балхаш буьйцу, эцу юкъара шайтӀано олу ша майра а, зуда а вовшех даьхнера. Шен ваша, йиша вовшех даьхнера. Да а, нана, йиша а, ваша, гергарло дӀахадош долу хӀума дуй, уггар самукъане хӀума ду Иблис. Ша майра а, зуда а хӀокхунна васвас деш, хӀокхунна васвас деш, вовшех дахара ша, хьо, ибни, хьо воккху шен кӀант, хьан волу олий, берчахь дикачу метте шен уллу дӀахо, вахаа ду боху цо и шайтӀа. И уггар самукъане хӀума Иблисан оьшуш дерг и ду боху. Цул тӀаьхьа Дала Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхоъ кхоллара, Иблиси, Адами, Хьави, хӀокху дуьненан букъа тӀе тайп-тайпана метте вахьа диссийна ду боху. Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис дац, и хьадис бух болуш дац, бакъдерг дийцича, заӀиф хьадис ша ду-кх вай. Наха шаьш Делан Элчано аьлла бохуш, индехь вахьа воссийна боху. Текка асарш ду-кх вай, пайхамара дина къамелаш, пайхамара асхьабаш буй, Ибн Ӏаббаси, тӀаккха табиӀинаш ду-кх вай. Вай пайхамара заманахь хилла болу, цаьрга тӀаьхьенаши, асхьабаши, цаьрга дешнашкахь, къамелашкахь деана ду, Индин махкахь Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа воссийна боху АллахӀ Дала. И вахьа воссийначул тӀаьхьа цо шийца эцу ялсамани чуьра, вай эцу хьажий цӀийнан эцу агӀо тӀехь цхьа тӀулг бу-кх вай, ялсамани чу боссийна тӀулг олу-кх вай цунах. И тӀулг цунца вахьа боссийна боху, вай тафсирашкахь хьехадеш ду и, цо шийца эцу ялсамани чуьра и дитташ тӀера хьадаьхна гӀаш дарий цо, шен тӀаьхьарчу дийнахь. Ийш вахьа доссийна боху. Царех хаза мискан хьожа йогӀуш хилла боху. ТӀаккха эцу цхьаболу Ӏеламнаха эцу Индехь долу и Ӏатар хьожа йогӀуш йолу, хӀинца Ӏудут тӀийб олу царех, мискан хьожа, парфюмерия ду-кх вай, хьала йолуш хилла йолу. Иза Индин махкара хьаяр бахьана, и Адамо, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цу ялсамани чуьра вахьа ваьккхича, цигахь цо доьгӀна долу диттанаший, цунна цу ялсамани чуьра хьаеана йолу и цигара гӀаш, и хӀуманаш ю боху цо дитташ тӀе. Цул тӀаьхьа Хьава Джидда бохуш цхьа меттиг ю Макка шахьарахь. Цигахь вахьа йоссийна боху. Вай Ибн Касир жайнашкахь хьехадо и, табиӀин къамелашкахь деана ду и, Иблис Дала хӀорда чохь доссийна боху. Дукха хьалахь, дукха долу бурста жинаш ду-кх вай, шога жинаш, ийша хӀорда чохь карадо вайн, цигахь ду боху. И адам вахьа доссийна долу меттиг шу ю хӀокху дуьненан букъа тӀехь, адам, жинна, цигахь адам дийбаш, адамаш дуьнен тӀехь вахьа доссийна ду, лаьтта тӀехь. Кхузахь вай дийбан ду, алссам ду. Жинаш, Иблиса хӀорда чохь вахьа доссийна ду, эцу хӀорда чохь Цунна эскар ду, дукха долу жинаш цигахь хан йоккхуш ю аьлла. Цул тӀаьхьа Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀаваъ тӀе воьдуш хан яьккхина боху цо. ХӀаваъ тӀе воьдуш дуккха хан яьккхина цо, хӀокху дуьнен тӀе ша охьабиссинчул тӀаьхьа, вилхина, шен эцу ялсаманчохь цхьадолу дийцаршкахьа, тафсира, табиӀин къамелашкахьа, и ялсаманчохь беана болу стомаша хӀокху дуьнен тӀехь долу ялта дуй, цунах дегаза хилла боху цунна. Масийтта шарахь и баа ца луш хӀокху дуьнен тӀехь болу кхача эр ду-кх вай. ТӀаккха Дала и ша охьавоссочу хенахьа, эцу ялсаманчохь хин болу синтем, эцу ялсаманчохь хилла долу паргӀато эр ду-кх вай. Рицкъ лаха ца дезаш, къахьега ца дезаш, ша дегге дег хьуна оьшург Дала латтадеш ма дуй эцу ялсаманчохь. Эцу чу дахана долу нах, эцу ялсамани чу бахана болу нах, царна къахьега ца дезаш, шайна ойла кхолладелар царний тӀедохьуш, рицкъ хир ду царна боху, стомаш хир бу, жижиг хир ду, кхиниг хир бу, царна тӀехӀоьттина шайн лайш хир бу. Эцу чохьа къанлур вац стаг, тишлур вац стаг, цомгуш хир вац цига чохь. 23 шо ду ша беш цхьа хан йолуш хир бу боху. Синтем хир бу, сингаттам хир бац цигахь. Самукъане хир ду, гӀайгӀане хир вац цигахь. И самукъа, синтем, паргӀато эцунах дӀахаьдча, Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьненан букъа тӀехь рицкъ лаха дезаш хилла. Ялтица, бежана, кхидинг кхинаг къахьега дезаш, и дууш долу рицкъан тӀехь къахьега дезаш хилла цо. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам, и дег паргӀато, хьан дег чохь йолу, Ӏарбо маттахь къалакъ олу цунна, иктиаб олу цунна, хьан дег чохь долу хӀинца адамо къа латтийча, хӀинца адамана хийра ойла хьажахь, хурам бакъ шен дег чохь хилла хезна-кх хьуна. ХӀара хурам хӀун дича дӀабоккхур бара те ша, я АллахӀ Дела, хӀокху хурамо кӀелвитина-кх со, хӀума йиъча шен дукха езаш йолу, йиъ хӀума йиъча, масала. ТӀаккха шен синтем болу хӀума леладича, дӀа ца болу шен хӀокху хурам кийрахь болу. Ӏеламнахо иза хьан дега тӀе тӀелетта долу къиношийн ларш ю боху. И ларш хьан дега тӀера дӀаер ю хьуна, «Ла илаха илла анта субханака инни кунту миназ-золимин», аьлча. Хьо Деле вирзича, ахь тоба дича, вай дуьххьарчу хьехамехь аьлла гур-дара, хьо синтем безаш валахь, и синтема хьуна Дела хьахоргахь карор бу, Къуръан дешаргахь, «СубханаллахӀ» аларца, «АлхьамдулиллахӀ» аларца. И синтема мел гӀийла валахь и, мел миска валахь и, бусалба стаг воьлуш хуьлу и, вела къежваьлла хуьлу и, цуьнан дег чохь синтем хуьлу, и бусалба волу дела, и Дела хьехавеш волу дела. Керста нах хьаоьцу вай масала. ХӀара дуьне карахь долуш, машен, даьхни, шорта бахам болуш, цаьрца ца хуьлу и синтем. Шен са хьаладоккху цо, герз тухе, я цхьана чу эккхе, масала, и синтем боцу дела шен дег чохь. Цундела и синтем Адамана, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала муха боссийна? «ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين». Къуръан аят чу хьахийна да и Дала, цуьнан даг чу тесира боху Дала. Дала цуьнан дешнаш доссадийра боху, тоба доссийра Дала цунна. Я АллахӀ Дела, тхан дегӀмашна зулам дина-кх оха, ахь тхуна геч ца дахь, ахь тхуна къинхетам ца бахь, эшам бинчарех хир ду-кх тхо аьлла. И аьллачул тӀаьхьа дег чу Адамна, Хьавана, Ӏалайхимассалам, синтем боьссура боху. Дала церан тоба къобалдира боху. АллахӀ Дала царна къин гечдира боху. Зулам ма, оцунна царна вай къамел Дала мукъалахь дерзор дан, вай зулам ма бусалба динехь кхо дакъа долуш ду-кх. Зулам ма хьайна дегӀана деш зулам ду ахь и, цхьалха дерг. ШолгӀаниг хьайн бусалба вешина деш зулам ду ахь, АллахӀана деш зулам ду ахь. Эцу кхаа зуламах хьо цӀанлахь, хьо декъала хир ву боху. Ши зулам ма хьуна АллахӀ Дала гечдан йиш йолуш ду, гечдеш а ду. КхоалгӀа зулам ма хьан бусалба вешин хьакъ ду-кх и. И вай бусалба вешин хьакъ. «دمه وماله وعرضه», Делан Элчано билгалдаьхна хьакъаш хӀун ду? Хьан бусалба вешин сий тӀекховда йиш яц хьан. Цуьнан сий тӀекховда йиш яц, сий вахьтахьдан йиш яц хьан. И цхьалгӀаниг ду зулам, стаго деш. Дешча хилийла и, куьйгаца хилийла ахь цунна вахьтахьош долу сий. ШолгӀа зулам, хьайн бусалба вешина ахь деш дерг, цунна цӀий Ӏанадар, бехк боцуш, цунна са даккха йиш яц. КхоалгӀа зулам, цунна пурам доцуш, и реза а воцуш, цуьнгара даьхни хьадаккха, цуьнгара хӀума лачкъаяла. И оцу кхаа зуламах хьайн бусалба вешица долу хьо цӀанлахь, хьо декъала хир волуш ву, Дала гечдеш доцу долу оцу къиношна, оцу зуламашна. И зулам хьан бусалба вешо хьуна гечдина дитахь, тӀаккха Дала хьуна къинтӀера вер ву, Дала хьан тоба къобалдийр. ШолгӀа зулам, ахь хьайна деш хилла зулам. Иза малар. Дала хьарам дина долу. Дала хьарам дина долу стомаш эр ду-кх вай хӀинца. Малар, корта бохуш, зина дар. Иштта хье хьайна деш долу зулам да ахь. Хьайн бусалба вешина ца деш. Хье хьайн син деш долу зулам. Оцунна ахь тоба да. Хьо цунна дохко валахь. Хьуна деган тӀехь синтем хир бу хьуна, АллахӀ Дала хьуна гечдийр ду. КхоалгӀа зулам уггар кхераме зулам да и, и зулам Дала, эцу зуламан цо тоба ца дахь, эцу къин дохко ца валахь, са лаге кхачале хьалха Дала гечдеш доцу зулам да и, ширк ду. АллахӀца вон ойла кхоллаялар Ӏибадат даргахьа Дела цхьаъ вац бохуш. АллахӀа тӀедехкина долу Дала рицкъ далара, дезалхо кхоллавалара, и Дела деха дезаш долу. «فلا تدع مع الله إلها آخر», АллахӀ воцучуьнга кхечу хӀуманца, АллахӀца ма кхайкха, ширк олу цунах. Ӏибадат даргахь дешца, Ӏамалца АллахӀа беш болу балхаш эр ду-кх вай, хьуна рицкъ далар, хьуна дезалхо валар, хьан чу са дала дар, хьан са хьаэцар, тӀаккха и ша болу балхаш Делан балхаш бу уьш. АллахӀан лаамца хуьлуш болу балхаш бу. И Делера ахь дӀахьовзадича, Ӏибадат даргахьа ширке доьду и, АллахӀа геч ца до. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала хӀокху хьехамца вайн кхетам лойла. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вайн гечдойла, вайн къинхетам бойла. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала эца маьрша, гӀоза, ирсе ялсамане кхачадойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله.